Na ĩkei nĩmũtavye Sanzu we, Mũkamba aĩle ũmantha mũndũ ũla ũtonya ũkũnĩwa kula na andũ angĩ, ti Akamba me moka. Nũndũ inyw'ĩ onthe mũkangũnĩa kula, nyie, Akamba onthe milioni 5.5 maũkũna kula, 2.5 ala maũkũna kula makangũnĩa kula Mũtũa, na ndikwata kula syonthe sya Akamba, na ndilea ũkwata kula ĩngĩ ya kavila ĩngĩ, kana kula sya kavila ĩngĩ, nditw'ĩka mũsumbĩ. Kana ti w'o we? Mwenda mũndũ ũla ũkwendeka na Akamba na nũkwendeka nĩ mbaĩ ingĩ. Vai Mũkamba ũngĩ Kenya yuyu ũtonya kũnĩwa kula nĩ mbaĩ syonthe akatw'ĩka president, no Alfred Nganga Mũtũa. Kalonzo Musyoka nũsumbĩkĩte nesa, nũathũkũmie nesa, asante sana. Lakini ĩvinda yĩvikaa ya mũndũ ũũ, Kipchoge Keino nĩwe waĩ mũndũ wa mbee Kenya kũsinda medal ya ũsemba 1968, 68. Nũsembaa nginya ũmũnthĩ. Ndasembie ĩvinda yake yathela. Vayakwatie Eliud Kipchoge. Yu e Kipchoge Keino nũũta ũsemba ĩ, nũkũmina ndakwata heart attack. Kalonzo nda ti ũndũ ũmwe na Kipchoge Keino. Mũtũa ti Eliud Kipchoge. Ĩĩ, nĩ kana yu tũvunzye, tũvike vau vangĩ. Kana vaienda ũu maisha? Ti w'o we? Ĩĩ, ti kũmũmena, nĩ ukweli wa mambo. Paya mbee ĩ, ndatonya. Nũndũ maũndũ machenjĩte. Na ĩkũmwĩa nĩ asante, you've done well. Ũndũ tũnengete Kipchoge Keino ndaĩa, tiimũnenga ndaĩa, ateo masawa mathawa me vaa, ũsembi ũla wĩ vaa, ndatonya. Nĩ wa Eliud Kipchoge na Alfred Nganga Mũtũa.